Hnub no kuv rov qab mus cog qoob ntxiv na cov kwv tij na. Leej twg nyiam cog qoob los tuaj peb cog. Cov no peb tsis yog yuav puab cov kws puab coj tua, cov no peb cim civ ua peb noob es. Ob hnub lub 9 hli kuv ua noob xwb tub luaj no na. Lub 9 hli thaum kws sau qoob taag ko na, thaum kws sau nplej taag ko ces kuv nyuam qhuav ua yub xwb nyias no luaj no na. Kuv ua tau plaub tsib txheeb tsob na. Hais mas li ntawd ntshe muaj tsheej vam tsob kuj muaj os. Kuv ua kuv cog xwb. Yog leej twg xav yuav cov kws nyias lam hais chính hãng lossis cov tseeb mas nyias cim civ ua nyias cog lawm. Ho yog koj mus yuav cov kws puab coj tuaj ko mas nyias lam hais tias yog loại hai lawm no. Ho yog yam no mas peb mus dlob kiag huv tus yawm yij puab yuav teb lug lawm, peb mus dlob kiag huv puab teb lug mas txawm yog cuav hab tseeb no los puab cov tub txib lawm mas yog puab kuj them peb cov kuj yog ntshe cov av txi ntxim xwb, yog av ntxim mas yeej txi ib yam puab cov hab na. Lwm xyoo txi cov noob mas kuv li mam muab cov noob tsum rau mej saib na. Hnub no kuj yuav mus cog qoob. Nub hov kuv cog 700 tsob, tag lawm mas hnub no rov qab cog ntshe muaj.